Kipan thei le Boino. Pan nei le lawmte ngak kawmkawm in kipan kawmkawm ni mate. Kal khat sung tawntung ei hoihna hi lo na Topa hehpihna tawh koma khempeuh cidam taka mate na i sepna i bawlna gamdang a ki-om in a i pi i pute maisitna hi ta le bangmah khempeuh Topa na bangmah haksatna om lo a hong gualzawhpih kal khat sung tawntung hong gualzawhpih man a masa in a Topa tungah lungdam ko masa hang. Amen. Lamah hi ta le a koima khempeuh ah buaina bangmah buaina tam mahmah ta se le haksatna tam mahmah ta se le tuate khempeuh hong gualzawhpih i Topa tungah masa in a lungdam ko masa hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning in a tua khit ciangin a hun apna hun kipat nading hun apna Sia Thang in a hong neihsak le maw. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Vantung ki-ukna hun hong nai ta. Vantung ki-ukna hun hong nai ta. Hong nai ta ahih manin na mawhnate uh kisik kik un a ci hi. Matthai a lian 3 a neu 2 i sim kammal Topa tan ciat in thupha hong piaksak ta hen. Tun mate khunte khawng ngaihsut ciang na bang ci Lai Siangtho khawng en le hang. Nidang hun lai khawng a nidang khawng a gal kido cih khawng i pate khawng hong gen e. En tangthu a ngaihsun zau la kei bang tangthu a ngaihsun takpi e i pate khawng Kachin gam khawng tua khawng gal kido hong ci a hong kigen ciang a tangthu a kingaihsun e. Tangthu hong gen a kingaihsun zau amau liu pan a ngai uh hong gen kik uh pen en tangthu a kingaihsun ahi zong a tu hun ciang a ei inn sung ei huang sung nangawn a hong tung hi ta mai e. Lai Siangtho hong tung taktak hi ta. Leitung bei ding lepchiang tung ding i cih pen nidang khawng a i neu lai khawng sai khawng kah cia siamahte lepchiang tung ding lepchiang tung ding cia leitung khempeuh vut le vai a suak ding kisa e. Ahi zong a tun pen Pasian thugente ahi zong in a Lai Siangthote ngai le hang mate na tampi tak hong tung ta. Nupa nih lumkhawm khat kila khia ding kila ding ansu khat ansu mi nih khat kinusia ding khat kila ding a cihte khawng pen khuahun dan pai dan ngaihsun le pen hong tung mahmah ta ahih manin a mate kuamah khempeuh a kia kipan nisim mawhna bek in a i mawhnate kisik in a mate na khat theih nadingin a zong Topa na thupha hong pia in a tun i kihun kipat nading Pu Khual na Sia Thang in a hun apna hong neihsak le. Kong ngen ni maw. Halleluiah, Topa lungdam ung, nong itna nong hehpihna kicing ni khat zaw ni khat, nipi khat zaw nipi khat, kum khat zaw kum khat pai in ka nuntaknate, aw Topa nangma deihna ka theih nading le Topa ka nuntakna sung nangma minthangsak le Topa nangma mahmah ding Topa dena lo vantung om nai ta kisik kik un ci mah bang kote ka nuntakna ko le ko ken theihna aw nangma kiang nai zaw din munah kisik ding omte kisik in Topa zon ding omte zongin nangmah khatna kong koih den nading Topa thupha nong piak ding deih leh i zum suang tute ka dang tu nai lote ka leh nangman tuni hun ciang ding sia Pa zong thupha nong piak ngiat ding deih in Jesu min tawh nangmah khut sungah kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah hang le hun apna hong neihsak Sia Thang tungah tun mimal khat ciat a mate Sia Ci Pang nuam i om a hi le hun hong a hong hi mai ni a hong hi pak nei le. Lungdam ei, kal khat khit kal khat Pasian in mite hih banga hun hoih hun pha hong pia maw. Cidam ludam taka i mabante maw, hih banga Pasian hoihna kikum khawm thei ding hih manin ah, kal khat tungtawn hong cing hong kem i Pasian tungah lungdam ko hang ei. Tua bek tham loin hih bangin Pasian in cidamna hong pia in i sepna i bawlnate ah mite hong lawhcingsak hong daupaisak, cidamna hong pia in ah, tua hi kei zenzen le hih banga eite kimuhkhop theihna ding, eite i gel pen ei mihingte hi hanga hong kitangtungsak thei mite i Pasian ahih manin ah, tua bek tham lo hih taka singtawng bang zong hun gak pipi in mite Pasian hoihna pulak ngiat dingin ah, hih bangin note tawh Pasian thu kikum khawm ngiat ding ci-in ah mite ka na zot hi in ah, tua le aman zong note tawh Pasian thu kikum khawm mai nuam ing hong cih tak ciangin ah kei zong angtang mahmah in ah, lungdam mahmah ing cih maw. Singtawng tungah zong lungdam mahmah in ah, mailam ah zong Pasian hong zatsak semsem ding mite, lunggulh hang ei. Tua ciang lungdam ko ding bel tam mahmah te ti pan ding khawng maw. In ah ahi zongin ah tua teng ci photphot ni ei le lungdam ei. Sia Thang no e le. I khuahunte pen leitung khuahun ni kei le Kawlgam khuahunte hoih lo in maw taw. Thu mah nget ding tak hi teh Topa in Kawlgam khawng pan hong hong pusuah a Malaysia khawng pan zong lamtung sa ci khawng i ngaihsut teh a lamdangpi kei zong tu, ka ngaihsut teh Pasian in na khempeuh a gen Salan 139 sungah no pian ma pekin no a ding ka ngaihsut sa ciang, ngun ngei a sehnel zah in tam hi. A cih te khawng maw na nu ngei sung pan kong khuih tuah sa hi bang nuntak ding, kum bangah pha ding kong theihsa hi ci mawk ina. Nang ka nuntakna sungah kei zong kum 60 bang ka pha khit ciang pen aw ka theih leh ka phulkhak tampi te ka et kik teh ka nung et kik teh Pasian hoihna mu ing maw taw bangbang hi ta leh. Pasian hoihna ka muhna tampi om ina, Pasian nasepna lamah hi ka leh leitung sang ka man khit cianga a kino sang M.Div kah thei, D.Min kah thei, Singapore ah zong international leadership training cina 2003 a kah in tua bang international hotel a kum khat hong tungsak in a thakhat an nek man le hotel sap ten 10,000 in tu laitak ka tuate 10,000 pen Kawlgam sung ting 30 i mawk maw. Ting 3,000 khawng i mawk maw. A tua dah a Pasian ompihna te ka ngaihsut tem ria lam nang sa Malaysia zong a Alpha Tentan sa mangkem a, Sabah mi tua va kah thei cih khawng international lawm zong tampi tak 60 bang nei ina a leisa kipia la kikhak cih khawng na khempeuh Pasian ngiasakna hi cih pen phawk semsem kei manna, lungdam ko ding tam hi cih pen ngen nuam kawmkal ah haksa hi Malaysia i a om i sanggamte Kawlgam sanggamte zong dahpi in hehpih in koici huh ding ci zong thei khang in, thungetna tawh phawk ni ci pen nong kiphawk mahmah hi. Pu Khawlte hong manlang tangtung mengmeng un ci khawng mah tawh i lungsim sung om kei ei. Ngetna phawk. YPA le gen om dia. Nuai-ah nipi, video call hong hi na. Lawmte nong dawng lo ciang gen lo nei khol lo in. Tua dena Sia Thang le Pu Khual ci bangah te ci pan ding ciang pen tam mahmah ina nunga ka gen sa mah bang ina. Thakhat tu na ka nau na ka naupa mit lang khat huang mu thei lo ina tua. Ahi zong ina khuaisei te hong sempi na tu na cidam tak mah le a ngeina mah bang ina a mitte hong mu kik thei. Ahi manin tua sung a masa na lungdam ko ina tuni ciang dong ka nu ka pan zong dampih. Tuhun ciang bang ciang tu nidang khawng a, a kum tamte a si in, tuhun ciang khangno tata si in a, i lung khawng bang hi mawh kei e maw. Ahi zongin a tun haksatna gal kawmkal ah ka nute bang le gal thai na gal kawmkal ah ka tupan tuni ciang dong hong kipsak, tua zong a masa na te lam ko nuam in. Tua ciang thungetna phawk ding khawng a tu lamdang dam lo khawng, ahi zong ka nau sungah mel thei sungah zong mate dam lo khawng, dam lo khawng a om a le thungetna phawk ding khawng a om a le gen, a gen nuam i om a le tu nong a hong. Aw, i om vat kei a hi le la tun ken ong gen ni na kei bel kamtam ka ca thu hau. Usan nuam mate hi group sunga member usan nuam zong hi lam ong pai nading a vaibuai mahmah maw, passport te tan tu ding vaibuai mahmah, tua thungetna ong phawksak un la. Tua khit ciang ka palai pen nung ni thum ni a zato pan a dam zo lo ding a sevan te nong ciahsak e maw. A suklam teng dam nawn lo ding cina ahi zong na leitung sevan te na a lem meo ahi zong na a damsak thei Pasian om ahi manin na tua thungetna nong phawksak ding uh lunggulh ing ina tua hi cin tun kuamah dang a gen ding i om kei la a huam thungetna pai ni na a tawpna penpen tawh amen. A bia hi nei le a huam thungetna kipan. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung ei. Tuni in hih bangin ah nangma hoihnate Topa nong ompih manin lungdam ung Topa. Tuni in na tate hih bangin nong kaihkhop manin lungdam ung tuni in ah. O Topa aw, sun hunte nuamtakin Topa zang khawm khin in hih bangin ah zan hunte ah nangma hoihnate khatvei pulak khawm kik thei ding ka hih manun nakpi takin lungdam ung Topa. Tuni in Topa aw, mun tuam gam tuam ah a om ahi ka Zomipihte hong kingkipsak in la. O tua bek tham loin tu laitakin a diakdiak ziakin Topa ka Kawlgam mahmah uh zong, aw gam hoihnate hong pia ngiat ta in la Topa gam suahtaknate hong hisak ngiat ta in. Aw tua bek tham loin Topa aw India gam a om ahi ka Zo mipihte uh zong Topa hong cingkopsak ngiat ta in. Aw Topa Topa inn sunga omte zong dam lo mite damnate hong piaksak in la inn sunga a om aw suakta lo mite zong suahtaknate hong piaksak ngiat ta in. Tuni in Topa hih bangin na tate hong ngiat ta in la. Aw nangmah in na hoihnate tawh na vangliatnate tawh hong tuam ngiat ta in. A diakdiakin tu laitakin hih Malaysia gam sungah zong Topa aw nasep nei lo tampi tak om hi. Nasep nei lote nasep ngah baihna le Topa nasep muh theihna dingin lampite honsak in la. UN card a ngah nai lote zong UN card ngah theihna dingin lampite honsak ngiat ta in. Topa ka Pasian nangman hih hunte sungah aw nawngkaina buainate bangmah om het loin na tate nuam takin ah aw hunte hong zangsak ngiat ta in. Tuni a kha nong vak ding ahi aw singtawng zong Topa muh a kamte hong zatsak ngiat ta in la Topa hong piaksak ngiat ta in. Aw lei pana hong en ding Topa ka lawm le ka gualte uh zong aw Topa amaute lungsimte zong kilamdanna khat teitei ngah thei a aw hih thei ngiatna dingin aw nangman nong ompih ngiat ta in. Lungdam ung Topa tuni in hih bangin ah hunte nuam takin nangman hong makaih to in la hunte sungah a patna pan a laizang a tawp dongin nuam taka nong ompih nong gualzawhpihna ding utin ka hun le ka vai teng khempeuh nangmah khut siangtho sungah apin thu ngen ung Jesu ka Pasian. Amen. La. Tua tawpna thu hong ngetsak Pu Khual tung lungdam, lungdam mahmah na. Pu Khual na la dawng khat hong san in ci na Pu Khual la sakna a sam in na khut bengna tawh muak ziahziah nei leh. Khai le la a khat vik dih ni ngei guai la sak lo sawt in ah Sia Thang No zong la sa nuam hi lo dia guitar tawh a bang tawh kithawi kei in ah mate den ciang ama hun pe khat vei pe kik ni maw. Ken hong sa masa ni ngei mate. In ah na na ngaihsak ua guai siam lo hi hang in ah mate phat nuam veve kaih mana maw. In ah karaoke zong pang ni ngei. Jerusalem mite, kei a ding hi loin, nang le innkuan a ding khitui luangin kap un. Jesu in ci hi, midang a ding hi lo, nang le innkuan a ding khitui a luang ngei hiam? U le nau, nu le pa, Khrih sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gama innkuan kim in i leng ding hiam? Siangtho vantungmi, tuuno laibu sungah na min kigelh zo hiam? Phawk lo na hi kha hiam? Mopipa puansilhin a mi hong kaihkhop ciang, innkuan kim i diam, a mang i om kha hiam? U le nau, nu le pa, Khrih sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gama innkuan kim in i leng ding hiam? Leitung luian kidang, hun le ni teng dang luang, khawl hun cih om ngei lo, mualza tam liam diaidiai, phawk lo na hi kha hiam, paisan na hi kha hiam, Zion tembaw sungah innkuan kim i lut hiam? U le nau, nu le pa, Khrih sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gama innkuan kim in i leng ding hiam? Lungdam mahmah ei leh. Lungdam mahmah ei leh, langsaksak Pu Khual mate, tua late pen nidang khawng e neu lai khawng a hong pawh hi na, ahi zong a tu hun a mate a man mahmah gal le sa mate, gal le sa lak a a vak, inn pan a a vak khia pen sisa tung kawm a tung mi tampi tak ai cia, tu laitak a la, tu laitak hun le tua la pen kituak mahmah mate, ahi manin a kuama khempeuh tua la tawh tha a la kim ciat dingin a Topa in thupha hong pia hen la, hong langsa Pu Khual mahmah zong Pasian in a mailam ah hong zasak semsem ta hen. Amen. Sia Thang pen ulen ciang hi mate, Sia Sing Thong pen amah hun sang naupang hi mawk ai cia mate, lai a sin kul ding ai cia hun ngah ding, ngah lo kawmkal ah hun hong pia ai cia na, amah masa in hun pia na, Sia Sing Thong man khit cia na, Sia Thang nung na hun khat hong la kik zaw hen la. Sia Thang hong ngaih man la hong ngah hen la, ai ngaih man kei la ei hi Zoom member teng in a ngai ni na, tu na a masa na Sia Sing Thong mate, amah hun pia masa ni na, amah deih tantan leitung thu zong Pasian thu zong mate, na khempeuh amah deih tantan Sia Sing Thong hun a pia hi ni na, a zang ding Kha Siangtho le Sia Sing Thong i muakna na khut te beng na pahtawina pia ziahziah nei leh. Dam ei, ka aw kiza thei hia? Kiza hi. Kiza hi, kiza hi sia. A masa na hih tengah Zomi, Malaysia Zomi ki-uapna, Zomi ki-uapna group panin a, ka telkhial ahih kei leh, nih vei, a nih veina hun zang thei dingin a cidam nang pia le hong phawk kha hih tengah Zomi ki-uapna innkuan hih tengah gam tuamtuam panin a, USA pan ahi zongin a, Singapore pan, Malaysia pan ahi zongin a, no teng nong phawk khak man un a ka angtanna hong pulak nuam ing, Pasian min zong phat ing. In a ciangin a Pu Khual in nungkal, tua kal ni Monday ni lam khat ahi tam maw, Pu Khual in hong ho in a, nang tu kal tua Zomi ki-uapna nong hi thei diam hong cih tak ciangin a, ka lung la dam tak ciangin a sang lai tuamtuam zong tam ahih ciangin a pen, aw, hong gen kik, dawng pak nai lo in a gen kik dam zaksak kik ni ci-in a, Pu Khual in hong it hong ngaihna leng deihsakna hangin hong sap manin a, lungdam ei, in a makaite zong kician hong sang ei. A masa na teng a hun kipat a chairman maw, Boih No i gen nam mah bangin a tu laitak pen, nidang a gal i cih cihte, i pate tangthu dan a Japan gal lai cih dan a i gengen galte tu hun a i kong biang mahmah zong tung hi ta a. Nidang lai in a, i paten tangthu hong gen tak ciangin a tua gal, Japan gal lai, amau i neu lai a gal ahih kei leh a pate i gen sawn, i pate tungah, i pate i pa i pute na gen sawn galte khong i zak ciangin a, aw lamdang si e, aw tua dan thaupite mu nuam sing e, koi dan ahi tam thaupi lauhuai tuak si e i cih cih galte, tual galte ahi zongin a tu in a i kong biang mahmah zong, i gam mahmah zong ahi zongin a hong tung ta ahih manin a leitung pen lungmuan, lungmuan theihna pen leitungah tawm tektek ta in a, mihingte in lungmuan theihna amau i pilna ahih kei leh amau i siamnate pen neu tektek ta in a, lungmuan nading pen Pasian thu sung bek ah om ta hi. Pasian thu sungah a lungmuangte pen tu laitakin a buainate tungah zong lungmuang theihna khuan nei i hih manin a, tua i lungmuanna pen, deng a chairman nu in hong gen ahih manin a, a masa na tua kipatna na gen nuam ing. In a, a masa na ken, Malaysia, hih teng Sia Thang No pen, USA pan mate. Hei, mah e. Sia Thang No, te cin. Sia Thang No, USA pan te, tua lo teng Malaysia pan hi dia Pu Khual. Sen ngam pan zong om e. Aw, Sen ngam pan zong om maw. Ina Zo Pau, Zo Kam. Macau maw khong. Aw, Boih No, nang ko lai pan nia? Kei India a om hi ngei tu laitak sia. India pan hi ngei maw. Ina lungdam ei, kei hong thei lo ta ding ina tawm khat mimal hi teng a, kei tu ka pianna khua pen Lalta khua hi na, Lalta Tedim myone sung maw. Lalta hi na, Lalta mah om lai. Ina tu laitak ina India Guntur khua a cihna khat ah Lai Siangtho Sang Bethel Bible College ah BD kum khatna sin ina ka om laitak hi ci-in ang gen nuam ing ei. Ina BD kum thumna ka sin laitak maw. Ina lungdam ei le Lai Siangtho kammal lamah lut ni la. A masa na Lai Siangtho kong sim nop ahih leh Rom a lian 6 a neu 3 pan 4na kong sim nuam ing. Rom laikhak a lian 6 a neu 3 pan 4. Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadingin ama sungah a kiphum eite pen ama sihna mah ah zong a sikhawm i hih lam thei lo na hi uh hiam? I Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a sikhawm i hi hi. Ngana simsuk lai leng. Bang hang hiam cih leh ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh amah a thawhkikna ah zong pawlkhat suakin tho khawm ding hi. Mawhna khut nuai-ah eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mah bangin i ngeina lui teng a siasak khawm i hihna thu i thei hi. I simkhiat Topa kammal i tanciat a dingin ah Topa in thupha hong hisak ngiat ta hen. Amen. Tu laitakin ah i kim i pamte i et tak ciangin ah i teng a Sia Thangte ahi zongin ah, US lam ahi zongin ah, Sen gam lam ahi zongin ah, i Kawlgam mahmah, i piankhiatna, i khankhiatna i Kawlgam mahmah i et tak ciangin ah mi tampi tak pen gal le sa tawh kidem in ah, ahih kei leh u sung nau sung mahmah zong kitotnate, kilangpannate, kinuainennate om in ah, khang semsem kimuhdahnate, minam khat le khat kidona, minam khat le khat kitualngalte piang ta. Nidang lai-in ah i pute in hong gen tualgalte tu hun ah hong tung kik ta. In ah i nuntaknate pen tuni-in ah i gennop om mah bangin ah, Khazih sungah i nuntaknate sungah pen i gennop thulu in bang hiam cih leh Jesu Khazih tawh sihkhopna ci-in ah gen nuam ing ei. In ah sia tampi takin zong nuntakna tampi tak gen khin, za khin hi hang, zong tel khin hi hang. Ahi hangin ah sih nadingte ah zong Jesu sih mah bangin ah i sih theih ding pen thupi mahmah hi. Amen. Amen. Tu laitakin ah pawlpi tampi tak pen bang hiam cih leh nidang lai-in ah Jesu, ahih kei leh nidang lai-in ah nungzuipite buaina ahi, ei thu um mite hong kisap masakna, gupkhiatna thu gen ding sangin ah amau i kihelna leitung muh theih pawlpi i thu a gen ding pen mi tamzaw hi. Jesu itna taktak a bei ding sangin ah, Khazih itna, ahih kei leh Jesu sisan taktak, nang Jesu in hong it hi, na mawhna hong gumkhia khin zo hi, na mawhna kisik in cih ding sangin ah, amau kihelna leitung kipawlna pawlpi, tua pen kigum zaw ta mawk hi, tampi tak. In ah Jesu nungzuipite i a kisapna, ahih kei leh ei thu um mite Pasian in hong sapna, Jesu in hong sapna pen, ama tawh kipawl dingin hong sapna pen, a mawh neite, kei mawh ing ei a ci, i ci kei zongin ah, a mawh nei i piancil a lim a mawh neisa leitung mite pen tua mawhna pan a Jesu in hong tan hi, Jesu in hong it hi, nang a dingin ah Jesu si khin ta hi cih pen Jesu hong vaikhak hi a. Ahi hangin ah tua sangin ah eima kihelna pawlpi, eima omna kihelna denomination tawh kibuai ta in ah, hong kisapna taktak gupkhiatna thu tawh kibuai nawn lo in ah, amau i pawl lungsim, amau pawl ah mi tampi a lut nading, amau i kihelna pawlpi pen sih panpih in ah, tua dan in ah mi tampi tak pen a pai kiom ta hi. Thu um mite sung nangawn ah zong. Tua ahih manin ah ei thu um mite i ngaihsut dingin ah bang hiam cih leh, pawl lungsim neihna panin ah Khazih lungsim ah i pai ding pen thupi mahmah ta hi. Amen. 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 A telsiam dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Eima kihelna pawlpi i muh theih i leitung kipawlna, Pasian thu sungah i muh dan, i up dan a kisanna pawl lungsim kineina, Jesu itna taktak pen min kivei nawn lo mawk hi. Jesu ei lungdamna taktak ding gupkhiatna taktak sangin ah, gupkhiatna tungtawn a i ngah ahi hamphatnate kibuaipih ta hi. Thupha tam, Jesu in gupkhiatna taktak sangin ah pen thuphate nungah pai tampi tak om hi. Thuphate hoih lo hi a ci keng. Ahi hangin ah thuphate sangin ah tua gupkhiatna, ei hong kisapna taktak pen i taisan lo ding pen thupi mahmah hi. Amen. A telsiam dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tu-in ah ute naute, i pianthak tungin ah i lawp dan, i pianthak tungin ah Pasian min i phat dan, i pianthak tungin ah Topa aw lungdam si ngei i cih dan, i pianthak tungin ah an nek thunget i nget dan pen tu-a na ngetna tawh na lawpna kibang mah hiam? Ciah kik hun ta hi. Amen. Khazih sungah. Amen. I pianthak lai-in ah teci pang ding khong, biakinn pai ding khong, ahih kei leh Pasian min phat ding khong pen lawp mahmah hiam? Hong kivek ta kei leh pen, aw kei ut ding ei ci-in ah chairman-te kiang a gen veuveu. Mi piangthak, Khazih sungah a piangthakte hiam? Ahi hangin ah tawmtawm in ah i nuntakna sungah tawmtawm in ah tua leitung buaina tuamtuam, ahih kei leh sum le pai tuamtuam, ahih kei leh haksatna tuamtuam, ahih kei leh i kim i pamte i luan muhmuh tuamtuamte hangin ah tua panin ah hong kigamlasak tektek in ah tu-in ah na pianthak tungin ah na lawpzah pen tun thasan kik ding hi teh. Amen. Amen. Khazih san tunga i lawpna, ahih kei leh Topa aw lungdam si ngei i cih theihna, ahih kei leh mi mawhna i maisak theihna, ahih kei leh hong gensiate thupha i piak theihna pen tun zong na nei zo lai hiam? Amen. Amen. Tua pen i kisittel mahmah ding pen thupi mahmah ding hi sanggamte. In ah, khatna ka gen nop pen bang hiam cih leh, Jesu tawh i nuntak khop mah bangin ah pen Jesu tawh a sihna a si khawm lo tampi tak om hi. Ama i hinna tampi takin sang mah tel mah hang, ahi hangin ah a sihna zong i sih khop ding pen thupi mahmah hi. Amen. Amen. 2022 in ah kum nih ka hi pan a, tua 2020 in ah kum nih ka phak laitakin ah bang ka lungsim, Tamu Baptist Church, Tamu Tuiphum pawlpi ah camp panin ah kum 12 ka phak in ah ka piangthak hi. Kum 12 ka phak tak ciangin ah, ka pianthak tak ciangin ah bang om hiam cih leh, teci pang ding hi ta. Jesu itna lungmuang takin ah Jesu gupkhiatna sang tel thei in ah teci pang ding ka sal ah ling in ah, ahi hangin ah ka lungsim khat ah hong kilo pen bang hiam cih leh, Jesu in a nuntak mah bangin ah, Jesu nuntakna ka san mah bangin ah, kum 12 ka hih pat hangin ah, tua a nuntakna mah bangin ah Jesu i sihna ah ka zumnate pen si khin ta hi ci-in ah teci pan ding pen ka lauh thei hangin ah hong lausak lo thei pen tua gupna hi. Amen. Jesu sihna hi. Amen. Tuni-in ah i sihsak ding pen tampi tak om hi. Khatvei no na hi ngei uh tam thei lo. Biakinn khat ah la sa dingin ah ka om laitakin ah ka lungsim khat ah bang hiam cih leh, man a kizem ta, puan a hoih pen silh, mi mai ah om ding ka hih ciangah ci-in a hoih pen silh. Ka ki-et tak ciangin ah, ei le ei zong i mel, i taksa mit tawh i et tak ciangin ah, ziapa sang hoih kei zaw si ngei ci hun om ahi ve i mel khong maw. Aw ka mel tawmkhat tuni ka kizep dan lem kei deuh sia i ci hun om e. Ahi hangin ah, tua ka zumna, ahih kei leh tua ka mel ka sa, ka leitung taksa mel en la, ka zumna pen i pianthakna Jesu sungah i nuntaknate sungah i sihsak ding, tua zumnate pen i sihsak zawh ding kisam hi. Amen. Tu-in ah kei mite bangin ah hoih keng. Kei mite danin ah Korea mentate danin ah ka mel puak hoih kei, ahih kei leh ka tha cing keng, ahih kei leh Mangpau siam keng ci-a, ei i nuntakna hong sekaisak thei ding, mi nuai ah hong koih thei ding lungsim neuna khempeuh pen Khazih sungah sat tattan hi. Amen. Amen. Tua mah in ah, tua dan in ah kineusakna, mi tanpha zo kei ning ei cihna, a hoih lo tuamtuam mi mai a dingding khong pen ang zum thawlthuasak pen Satan nasepna khat hi, nasepna khat hi. Tuate pen Jesu sungah zum loh theihna om hi. Amen. Tua zum loh theihna la siam dingin ah Topan thupha pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah khatna i sih khop ding pen bang hiam cih leh zumna daihna. Ahih kei leh mi mai ah hih thualthualna. Tu-in ah kei bang hong en leu cin, note mai ah ka kum pen 23. Tu kal, mai kal 27 July ciangin ah kum 23 a pha pan ding hi. Hih tengah ngen leng kei sanga nau zaw ding om lo hi uh te, hih tengah ka ute vive uh te. Ahi zongin ah ka ute mai ah Pasian thu gen ding cih pen leitung taksa tawh ngaihsun leng, ahih kei leh ka background ngaihsun leng pen zum ding hi. Ahi zong ka zum loh theihna pen tua Jesu, ka zumnate pen ka sihsak khop theihna pen tua Jesu hang hi. Amen. Ahi zongin ah zum lohna i cih tak ciangin ah i zum lohna hangin ah kiphatsakna lak ding hi lo hi. Pawlkhat tak ciang pen Khazih upna khong pen, a piangthakna khong pen mi tung gual tung tuanna khong a la-in ah kiphatsakna, ahih kei leh gual tung tuanna, mi tungah kihihsakna, mi elbawlna khong a la thei hi. Tua ding hi lo in ah hehpihna hang bek tawh hong sap Pasian in eite pen zumnate i neih theih lohna tua gupna hang ahih banah tua gupna hangin a kiphatsakna zong om lo theisak ding hi hang. Amen. A telsiam dingin ah Topan thupha pia ngiat ta hen. Amen. In ah tua i gen mah bangin ah i zum thualthualna, ahih kei leh mi mai ah kei tua ci deuh i ngei maw i cihnate pen Jesu min tawh tu-in ah sat taktak ni. Amen. Amen. Amen ci vo guai. Amen. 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 In ah ka nu ka pa i khasum a en dih leng maw. In ah bidi ka sin tungin ah bang om hiam cih leh, bidi ka kah tungin ah pen ka teci panna om om mah bangin ah online tung panin ah bidi ka sin tungin ah pen sum le pai nei lo. India sangsa bidi cih thadah pen India pai nading pen zong ka sum a cingin nei lo. Ahi zongin ah tua laitakin ah thu ngenin ah Topa nangma kammal sin dingin ah ki-ap le khensat le nangma ompihna, nangma hong deih nuntakna ahi dingin ah tel ka hih manin ah ka kial leh zong kial ning, na ka sak leh zong na sa ning, nangma dingin ah ka lung a zual leh zong zual ning ci-in ah ka paikhiat mah bangin ah Pasian in pen bidi kum 3 nang kahsak thei banah nungkal in ah message khat lut in ah bang om hiam cih leh sang sum ding a patau mahmah kei pen tu kum ai ding na sang sum ding le na pocket money ding hong khak i ngei zing ciang na thoh thei ni ngei cih kammal pen tu dong hong zasak thei Topa hi vaw. Amen. Amen. Tua ahih manin ah upna i cih tua Khristian nuntakna i gengen sa mah bangin ah upna pen ka nu ka pa khasum pan hi lo, ahih kei leh kei sum ngah nading, leitung ngaihsutna tawh ka ngaihsut ka sanggamten tua teng sem cihna nungah a tamzaw a muh theihna upna ahih mah bangin ah, a tel mah, dolmit a tel dingin ang thei ngei, dolmit i thei kim tek hia, dolmit man bilu maw. In ah dolmit i zak tak ciangin ah ei mit, i leitung mit tawh i muhna kantat ciang val ah pen hong musak thei. Galdote khawng in dolmit a zat tak uh ciangin ah dolmit tawh en le pen tai bangzah hiam khat a galte om pen tua dolmit in musak thei in ah, aw, ka galte dolmit a mawi manin ah tua ci do leng pen, aw, kei ka nuntakna sep vak in ah gualzo thei ning e cih tua dolmit in huai ve galkapten. Tua mah bangin ah upna pen dolmit mah bang Ka laih gen na, sorry peuhmah e. Ina. Tua dolmit. Ok, ok. Lungdam e. Ina, deng a i genna bang ina, galkapten a galte uh a etna, amau mit tawh a muh zawh loh, a tai a ta, ahih kei leh ciangtan a sau mahmah mun a muh theih nading ina dolmit a zat mah bang ina, na upna pen na dolmit hisak in. Amen. Amen. Tua laitak ina na leitung ngaihsutna tawh na ngaihsut leh, kei ka nu ka pan sangkah nading ahih kei leh ka sum thalawhna ka khasum tawh zah ahih man ina, ka vision ahi ta inn lam zo kei ning e, ka khasum tawh zah leh nisim ka zat tawh zah hi leh khasum 1000 bang, 1000 bang ina, a ngaihsun sin hi leng khasum. Ina khasum 1000 ka sangna munah ka nisim nekna 500 bei leh ina ka vision tung zo kei ning e cih pen na leitung ngaihsutna na khuak tawh na tuat tak ciangin ah tua tan mu ding na hi ve. Ahi hangin ah Pasian i upna ahih kei leh thu ngen a Pasian i vision giat Pasian kiang pan hong pai kha mit tawh na et tak ciangin ah upna tawh na et tak ciangin ah aw ka leitung ngaihsutna in tua tan a tungsak zah val ah tua Pasian i kiang pan hong pai upna in pen hong tungsak thei cih pen tua upna tua sakam a sak ci diam aw tua khat in hong gen nuam ing ei. Tua ahih manin i nuntaknate sungah i sihsak ding tampi tak omte lakah khatna pen zum thualthualna. Aw kei hi thei kei ning e, aw kei siam kei ning e. Deng a Pu Khual in langsa hi. Siang gen taktak ni ci leng siam lua ing ci a sa hi lo ding hi Pu Khual in. Ahi hangin a siam online pan zong mi tampi tak hong en ding ah nuihsan hong zahpih bak ci leh zong pen tampi tak a lungsim ngaihsutna tai a tak tawh tampi tak om ding hi. Ahi hangin a tua zumnate a neih loh theihna pen tua Jesu upna hang hi ding hi. Amen. Amen. A telsiam ding na Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Lai Siangtho simna mah bangin ah i upnate sungah pen sihsak ding tampi tak om hi. Nihna pen bang gen nuam ka hiam cih leh mi gensiatsiatna. Ina i leitung taksa in maw mi gensiat ding khong pen a kisin ta kei leng pen sin loh a hong om i nuntaknate sungah mi gensiat khong hi. Mi hoih lohna pulak den ahih kei leh hih pa tua ci deuh sia, ahih kei leh Sia Sing Thong a thugen dan tua ci deuh sia, ahih kei leh maitai kei deuh sia, maitai lo deuh sia. Chairman nu tua dan a hun paipih deuh leh tua ci si leh hoih sinteh cih khong a pi ban gensiat ding tam cih tak a tam e. Pu Khual a tua dan a a mai deng a lasak a khi tua dan a hih leh hoih deuh ding pen cih a khi pan gensiatna ding lam kizong leng maw pen mi gensiatna tampi tak om ding hi. Sing Thong a puan silh dan kho puan la silh lo thungen ding cih a khi pan gensiat ding tampi tak om ding e. Ahi hangin ah tua gensiat ding omte pen Khazih sungah i pianthakna nuntak khopna bek hi lo in ah tuate sih khopna lamah i zat ding pen tuate hi. Amen. Amen. Nidang lai-ah mi gensiasia, mi hoih lohna a gengen ahih kei leh mi kitot theihtheihna dia kam a paupau, mi a ding ah mi ki-etkhialhna dia awngtuai a sem mi pawlkhat om mawk hi. Mi a sutuahtuah pawlkhat om mawk hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate sung i Zomi sung hi ta leh i Khristian nuntakna, ei personal nuntakna hi ta leh nidang lai in ah i pianthak ma in ah Khazih tawh i nuntak khop mah bangin ah Jesu tawh i sih khopna pen i mi gensiatna, mi kitotna ding ah awngtuai i hih khaknate pen i paih ding, i hepkhiat ding, i sihsak khop ding pen thupi mahmah hi. A telsiam ding in ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tua ciangin ah teci hong pang nop ah bang om hiam cih leh nungkal in ah hih teng pan in, nungkal sawt in ah hih teng ah ka sangkahna Bethel Bible College uah ka siate khat in ah mun dang khat ah sermon khat ah lasa ding in ah ko lawmta li khong sam in ah tua teng ah ka thang ah ka nuntakna, kei le kei ka nuntakna pan in ah Pasian hoihna ka muh khat pen bang hiam cih leh ka ngei ah ka lawmte ka te khat tawh tukhawm in ah biakinn sungah tukhawm in ah hun pai kei ta, tua ciangin ah hunpi pai ta, hunpi pai tak ciangin ah ken pen ka pai tak ciangin ah tui dawn ha ciangin ah tui duh den kai ciangin ah ka ngei khat ka puan ah tua ka tui puak ten ka ngei ah om ka tui thawl pen hih ka puak leng hih tui thawl tawng zong tak a ta ai na ka tupa a man lo ci tui thawl puak ci te kei zong ka ngei a dak ci ka ngai ken dawn ama ka tam maw ci ka sun nang ken dawn maw ka kam khat bek ci a hi ta tui ken dawn le ka lawmpa ka lai a kiza. Ngak pak ni hi lai hoih kei pak ei maw. Lai hat lo pak ei maw. Ei, kiza ei tun. Ok, zom ni le, sorry mahmah ka lai. Tu sung guahzui in a lai hoih lo ei ciang a. In a, deng a ka gen, ka ngei ah ka lawmpa tut laitakin a, ka ngei ah ka kikhoppih pa, ka tui dawn khat a om lai pen, ka kikhoppih pa, ka pia ta maw, ken ka dawn ta maw cih ka lungsim ah nam nih hong om lian, tua nam nihte lakah, aw, ka lungsim khat ah, aw, ka lawmpa pia zaw ning ei ci in a, ka piak tak ci in a, lungdam ei, hong maitai ngei mel lo ka lawmpa in a, lungdam ei lawm ci in a, ka pang beng kheukheu in a, tua in pen ka lungsim ah bang Pasian hoihna hong musak hiam cih leh, aw, Pasian itna i cih pen ei le ei ki-it zah mah i lawmte it theihna. Ahih kei leh, i Khristian nuntakna i cih pen pulpit tung bek a aw, awt ziahziahna ahi lo lam pen hong telsak in a, hih tengah dangtak khat ei nek awl a i piak theihna. Ahih kei leh thanem mi khat ei en tha kammal, i kammal khat tawh i nuntakpih theihna pen Khristian nuntakna taktak hi ei ci in a, ka lungsim ah thangguan in a, ka lungtaisak in a, tua sermon sang zong tua, Pasian in hopihna, tua gamtatna tungtawn a Pasian in hopih pen ka lungnop cihtak a hong nuamsak ahi ve. Tua ahih manin a, Khristian nuntakna tun zong kipan thei teh, maikal ciangin a kipan ning ei ci hi lo in a, den ciangin a, ahih kei leh i hun sung mahmah zong den ciang, aw, na mel hoih sia maw, deng a Pu Khual in a i kipat tung a, i siamahte, ei tengah i numeite a mel hoih semsem sia maw ci in a, hong phat in a maitai sang phat ahi ve. Tuate khong pen zong mi lungnop nading, a sia lua, a uang lua, ahih kei peuh leh hoih si cia maw, ahih kei leh, nang na thugen tha ngah si ngei maw cih kam khom pau a pauna, mi i lungnop nading, mi i thahat semsem nading, mi i tampi a tunzawh semsem nading i paukhiatnate zong pen i biakpiakna mah ahi ding, i upna i tuate a i kilatsak ding pen thupi mahmah hi. Amen. Amen. Tu laitakin a den man tak ciangin a i lawmte, i ngei ah khat tek i kihopih khat teitei om ding hi. Tuate kiangah lungdam si ngei maw, hong sepnate zongah Topan thupha hong pia hen aw maw, nidang a i pau ngei loh, aw, nuam si ngei maw, ahih kei leh hong hoih si cia, na puansilh tawh kilawm tak cia i cih a kipan pen kam hoih kam khum lam, mi i phattuam nading, mi i lungnop nading paunate den ciang tu mahmah in a pan pah ding hi hang. Amen. Amen. Ding na. Amen. Topa ngiat ta hen. Tua ahih manin a Jesu tawh i sih khopna ah pen deng a i genna, khatna i genna mah bang zum thualthualna. A ta ciangin a, kei tua tan tung zo kei ning ei cih muh denna. Ahih kei leh kei, mi siam dan siam thei kei ning ei cih ngaihsutnate pen Jesu min tawh tun sattat ngiat ni ei. Amen. Amen. Kei mi hau suak thei kei ning ei na cihnate zong tun sattat ngiat o. Amen. Pasal hoih mahmah ngah thei kei ning ei na cihna, kei ka mel tawh ahih kei leh kuaman hong ngai kei vak ei na cihnate zong pen sattat o. Amen. Pasian in a hoih pen nang a ding gelsak hi ei. A telsiam dingin a Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Ka tate tua tan tung zo kei vak ei cihnate zong papi taten sattat ni ei maw, papi saten. In a, tangval laiten zong ka zi ding pen tua dan hi, Pasian in a hoih pen hong pia vak ei cihte zong upna tawh la ngiat dingin a, tua hong lunghiangsak thiutheu den, tua ngaihsutnate pen Jesu min tawh i sattat ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin a i nuntaknate pen, a tomno i nuntaknate sungah, in a, zingciang nasem ding zong om lai manin a tampi ken, a hial bawl lam hi ta ni in a, deng a i gen mah bangin a, Jesu tawh i sih khopna pen nuntak khop di bek, ahih kei leh Jesu kei a dingin a nungta khin ta hi, hing ta hi, Jesu sungah nungta khin ta ing sih, ci i cih mah bangin a, Jesu tungah, Jesu mah tawh si khawm ta ing i cih theih ding pen nidang ciang la zong phuak leng hoih vak ei maw. I sih khoppih ding, pawlkhat in nuntakna lam bek a la in a, a sihna pen si khawm lo. Ei mahmah zong pen i sih khop khak lo hun om ahih manin a, tua pen ei a dingin a tuni in a challenge pi khat in la ni ei maw. I bigensiatnate, mi dah nadingin a i paupaunate, mi kitot nadingin a i paupaunate, mi lungkham nadingin a i paupaunate, i pawlpi sungah buaina i piangpiangsaknate, ahih kei leh i leitung taksa deihna bangin a i kam paupauna, i mit ha-ahnate, ahih kei leh leitung deihna bangin a i gamtat i kalsuan khiatnate pen tu in a sisak ta ding hi hang. Amen. A telsiam dingin a Topan i tanciat a dingin a thupha hong hisak hen la, i zakna mah bangin a, in a Rom a lian 6 a neu 3 pan 4na mah bangin a, Khazih sungah i sihna om mah bangin a i nuntakna zong om ding hi. Sihna om a, hinna om hi. Hinna dingin a kisi a, sihna dingin a kihing hi cih mah bangin a, Job Thawng No in a lai-atna a cih mah bangin a, i nuntaknate sungah sihna mun dingte a sihsiam ding Khazih sungah. Amen. Amen. I hin nading bel tawntung nuntakna hi. A hoihnate a nungta ni. A hiang ei sih nading a i hoih lohnate, mi gen siatsiat nopna i lungtang i piaknate ahi zongin ah a si khawm dingin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen ci-in ah. Amen. Tu in ah lolo a tom lolo khat in ah thang pia ing ei, lungdam ei, Topan thupha hong pia hen o. Amen. Thangah mahmah hi mate guai, hi dan a khangno kum 23 mikmek pen hi a taka thugen thei pen i khat mahmah ding e maw. Kum 23 mikmek in a hi dan a eite mai-ah thugen thu, Pasian thu mate leitung thu ta le a tuamtuam hong pia, hong gen man a lungdam mahmah in a mailam ah Topan a sangkahnate bek hi tham lo in a khamangthang tampi a man dingin a Topan thupha hong pia hen la, zasak semsem ta hen mate i sia si. Huai, amen. Thangahna mate huaipi ei zongin a, ia, bang a le min zong mangngilh pak hang a, Sia Thangte zong na biak tuna thangahna te tek khat tek i gen dia le. Hon om lai ciang. Sia pan la hun tomno khat bek zang ai zong na thangahna te uh gen ziahziah bo le. Ken tua thangah deuh ing, tua bel a ci teng thangah ngiat ing e. Tua ban bel ken kuma gen si nawn kei ning a ci nuam khawng i om le zong maw, gen ziahziah bo, kuma zum kul lo e. Mai, kei bang thangah peuhmah ngei, Sia Sing i thugente. Leitung ci le sa tawh zong ci le hang zong, thugente a etteh huai mahmah maw. Kha lamah ci le hang zong a etteh huai mahmah, thu tampi tak lak ding om mate. Tena ci mah banga, kei bang tha ka ngah mahmah na mate. Pasian min phat i cianga pen siam mana a phat hi loin mate. I lungsim takpi mah tawh mate. Pasian mah i phat ding. Mite mai khawng a zum duangduang in a, hih thei keng ci duangduang hi leng pen Pasian in a, ka tanu ka tapa pen a siam mana kei hong phat nuam bek ahi ve maw. Sang zo lo ding ahi ve mate. Siam lo pipi mah a maw. I hihna bangbang tawh Pasian min i phat ngamna pen tua in a Pasian lungtang lawng kha a. Siam kisak lua in mate kisak baubau, kisak kiliansak laulau a, bangci dia i hih pen Pasian hong sang thei lo, hong ne thei lo zaw e maw. Tua dan i hih nengneng mah cianga Pasian sang thei zaw na cih pen tha ngah mahmah mate. Tua cianga kamkhum awnem na cihte mahmah zong thupi sa ing. Ei leitung mihingte in mate, thusia zong nuam leng pen baih mahmah, kamkhum zat ding cianga zong baih mahmah napi in, kamsum sang kamkha zat ding mate, a haksa khat gensiat ding pen baih kisa zaw maw. Tua pen ei Khristian tapidawte i ngeina hi lo. Mate, ina kam hoih kamkhum a zangte pen Pasian mi mate, Pasian tate hi hang cih tua na gen zong tha ngah mahmah ing ei. Kei bang tha ngah na bibe hi, lungdam mahmah ei, kei a ding tua teng maw. Sia Thangte le huaipite khawng. Kei zong tha ngah mahmah ing ei na. Hih sungah a thupi Khristian nuntakna sungah pen tua pen kei zong tu laitak Khristian nuntakna thu ka kat laitak hi na, a thupi pen bel ei pen Pasian in amah sun ding a hong bawl hi na, Jesu Khrih Roma 8:29 sung bang a ukpipa ahi Jesu Khrih sun ding a tangtawng pan a kong sehsa ci mawk in a, a taktak a Pasian lai, Piancil 1:26 sungah zong mihing pen bel ama lim tawh kibang a bawl ci mawk in a, numei hi kei le pa hi kei le ama lim sun a hong bawlsa hi na. Jesu sun ding ci lai mawk in tua pen i sut theih lohna pen bel mawhna hang, Adam le Eva mawhna suakna hang ahi mah na, tua dan a sih khop ding pen thupi na. Kei theih bang hi leh sih khawm cih pen Jesu si nuam hi lo na, ei mawhna mahmah, mawhna sung i si kei le piang lo ciangah Paul in a Jesu Khrih si kei le a sungah kei bang ka kimu a cih dan a, mah Roma 6 sungah na